He's really going for it. Da chi'n ymuno efo ni rwan yng nghanolfan Gneifio. Mae Eirin ar gyfer rownd derfynol y bencampwriaeth agored pob gwlad ac mae gen Cymru le dathlu fan hyn achos 6 sydd allan yma de. Maen nhw i gyd yn dalent cynhenid. Neb o'r gwledydd eraill wedi dod i'r brig. Pwy sy'n gen ni felly? Matthew Hot Dogs Evans ar 1, ar 2, Ian Jones o 100 House. Ar 3, Gwyl Lloyd Evans o Lansanan. Ar 4, Iwan George o Rhaeadr. Gethin Lewis o Rhaeadr ar 5. A Richard Jones, pencampwr presennol Cneifio'r byd ar 6. Ac dos a fawr iawn i ddewis rhwng nhw, ond o ran cyflymdra ar hyn o byd, Ian Jones sydd yn llwyddiannus. Mae o mewn am un arall rwan, sbiwch 9 munud 37 ar y cloc, a mae o eisiau wedi Cneifio 15 o ddefed yn eithriadol o gyflym. Gwyl Lloyd Evans ydy'r nesaf ato fo. Mae o mynd lawr, ond ar 4 rwan da ni'n edrych ar Iwan George yn mynd rownd y stodiau hiriol na. 2 fan hyn ydy Ian Jones. Mae yna lot o gefnogaeth lleol fan hyn. Iddo fo 100 House yn mynd milltir i ffwrdd o Lanelwedd. Mae o'n bachgen lleol poblogaidd dros ben ac yn Cneifio miloedd. Draw fan ar 4 wedyn mae Iwan George. Ar 5 mae Gethin Lewis yn cael hwyliau iawn ar ni. A dwi'n meddwl mae fod i'r trydydd cyfle yma ar un o bryd. Mae pethau'n gallu newid wrth gwrs. Mae yna 20 o wyn yn y gorlan. Richard Jones yn y pen drawn a mewn newid handbys y fan ar 4 nath. Iwan George ond rwan Gwyl Lloyd Evans i mewn efo'r nesa yma'n hyn. Mae o yn lawr y bol na ac wedyn yn ôl â ni at Matthew Hot Dogs yma'n hyn ar 1 ar 6 wedyn Richard Jones. Mae rhaid i ni beidio anghofio fo. Mae Stondin rhyw 6 rhyw chydig bach yn ynysig i ni rhyw raddau. Ond yw'n gwneud dim gwahaniaeth un o cnifwyr gorau'r byd ar hyn o bryd yn sicr ydi Richard Jones. A dyma fo yn mynd dros yr ysgwydwythau na fawr iawn yn ddi rwan. Mae yn siŵr bod y taclusrwydd yn edrych ar y marciau bwrdd ydi. Mae Richard Jones gyda'r taclusau fyny na o ran pechodau gadael gwlad. Dwi'n siŵr braidd y fydd ono agos at y brig gweithio cyflymdra ar bachgen Gwyl Lloyd Evans a Ian Jones o 100 House wedyn. Ian Jones y fan hyn, ond ar 6 Richard Jones. Beth sydd am y Jonesiaid ma dwi'n, maen nhw gyd yn gneifwyr eithriadol. Dyma ni Ian Jones yn mynd am yr 19 oen ar hyn o bryd 2 ar ôl. Rwy'n chydig bach ar ei ôl o, mae Gwyl Lloyd Evans yn dod ar nesaf allan. 20 ydy'r marc bwrdd gen o fo fanna. Marc bwrdd 29 gan o Ian Jones, felly mae'n dipyn o wahaniaeth yn fanna. Gawn ni weld be fydd y digwyddiad nesaf sydd yn creu trafferth iddyn nhw. Os rhywun yn mynd i gael oen sydd yn cicio sy'n mynd i wneud gwahaniaeth. Os nad oes, mae'n mynd i fod yn agos iawn rhwng Ian Jones a Gwyl Lloyd Evans a falle Gethin Lewis i orffen yn gyntaf. 19 allan ar hyn y bwrdd rwan heblaw am Iwan George. Iwan George yn chydig bach ar ei holi. A Richard Jones wrth gwrs fel arfer yn adnabyddus am gymryd i bwys, ond yn enwog dros ben am ei daclusrwydd. Mewn unwaith eto a Ian Jones allan ar oen nesaf na 1, 2, 3. Tynnu'r llinyn na cwlwm ar wylod y llinyn i wneud siŵr na ddim yn llithro i afel o. Wedyn draw ar... Wyda ni'n weld rwan ydi... Dwi'n meddwl mae Gethin Lewis oedd hwnna lawr yma na, ond ar 1 i Matthew Evans ydy'r boi yma. O, boes bach, mae'n agos yma. Mae pawb yn mynd mor gyflym os yw'n bosib rwan. Does na ddim ail gyfle fan hyn, hon ydy'r rownd derfynol. Rwan amdani, neu anghofiwch amdani, dyna'r lle mai. Dyma ni felly, ar 2, mae ni canolbwyntio ar Ian Jones sydd angen ar yr 20. Rwan pwy sy'n mynd i orffen gyntaf. Ydy Ian Jones yn mynd i orffen efo'r oed yma 1, 2, 3, 9, mae gen fo 1 ar ôl. Felly mae Gwyl Lloyd Evans wedi mynd mewn i'r gorlan yn barod. Gwyl sy'n mynd i fynd o ran gyflymdros a ddigwyddiad ar rhywbeth fawr. Sy'n ar y ddeiar, mae o wedi ennill yr amser yna. Ar un pryd Ian Jones yn y bell ar y blaen. Mewn a Iwan George wedyn. Ond boes bach cadw ni lygad ar y 2 yma wrth ochr ei gilydd. Ian Jones y fan hyn. Rwy'n chydig bach yn mwy pwyllog rwan. Ydy o di blino dedwch da. Diolch yn bosib. Maen nhw gyd wedi cnifio. Nifer sylweddol. Maen nhw siŵr bod wedi pasio'r 100 o wyn. Maen nhw wedi gneifio heddiw. Ond sbiwch ar hyn. Ar 3. Gwyl Lloyd Evans. 1, 2, 3. Flint. Here. Dyma fo. Yay! Gwyl Lloyd Evans! Ond dydy hynny ddim yn cwbl. Ydy o wedi gwneud digon. Lot o gwestiynau ar ôl o ran taclusrwydd. 45 fel Marc Bwrdd yn chydig bach yn isel. Gawn ni weld lle mae Ian Jones hannu ar 39. Ac 1 ar ôl rwan ar 5 o'r bynnag. Da ni'n canolbwyntio ar Gethin Lewis ar un o bryd yn gorffen. Mynd i orffen o blaen. Ian Jones, na, mae gen i fo 1 ar ôl yn y gorlan ac allan na honno. Ian Jones rwan ar ystodiau hirion ar ei oen dwytha siwr braidd. Richard Jones yn y pen draw ac i mewn. Na, Matthew Evans yma'n hyn.
Bo'n mynd i orffen hon, a wedi fydd o'n i cwblhau'r dasgymyd. Pwy sy'n mynd i fod nesaf, ty beth? Pwy sy'n mynd i fod netlisa ydy'r cwestiwn mawr. Mae hynny i fyny i'r beiriad i lawr yn y gorlan i sy'n Richard Jones rwan. Un ar ôl gen o fo. Lawr a hi. Gethin Lewis. Iwan George. Matthew Evans, Ian Jones wedi cwblhau'r das. Felly pwy sy'n mynd i orffen nesaf? Dyma ni cadw golwg rwan ar y 5 safle fan hyn ydi Gethin Lewis a botwm coch ganddo fo, Llangfarchnad iddo fo. Bacen mawr Rhaeadr, bacen poblogaidd dros ben, wastad yn gwenu chwarae teg. Ac wedyn, Matthew Evans wedi cwblhau'r das, Richard Jones ar ôl rwan a Iwan George, fawr iawn rhwng y ddau yma. Ond dwi'n meddwl mae Richard Jones sydd yn mynd i fynd â hi o ran cyflymdra a gallai garantio i chi bod Richard Jones wedi cneifio yn berffaith o ran taclusrwydd. Lawr a fo, botwm coch, a wedyn Iwan George, chydig iawn sydd ar ôl ganddo fo. A'r gynulleidfa yn gwerthfawrogi fan hyn, mae'n o'r lawn yma. A mae pawb yn cymeradwyo, nid yn unig y dorf sydd yn yr adeilad, ond dwi bron iawn a deud bod yna gymaint y tu allan a sy'n at i mewn. Yr asesiad ydy tua 2,500 o bobl yn sefyll yma'n hyn neu'n eistedd yn gwylio y digwyddiad yma. Mae'n rhagorol. Dyma'r lle i fod.